21 o bethau byth gofiadwy am wersyll Llangrannog. Mae rhai yn canu, mae rhai yn taflu losin at ei gilydd, ac mae rhai yn taflu i fyny i mewn i bag papur. Dyn nhw ddim yn edrych fel pobl go iawn. Maen nhw'n gweiddi ac yn ysgrechian ac yn redeg lawr y coridorau gyda'r un egni a'r un effaith a tsunami. Ond erbyn y diwrnod olaf, dych chi'n ffrindiau. Tro cyntaf y mwyafrif ar skis, a gyda'ch traed wedi carcharu yn y plastic Action Man boots, dych chi fel babi giraff. Sydd ar draws wedyn i'r toboggan, lle mae rhyw fath o fastlin wedi ei greu gan ddrefl bach trist sydd yn dod allan o beipen ddŵr ar ochr y llethr. Os ydych chi'n mynd lawr i ffwrdd o ddŵr, y peth gweithio nath ddigwydd yw gewch chi rhyw carpet bryn fach. Ond os ydych chi'n penderfynu mynd lawr yn y dŵr, wel, ysbyty. Nôl yn y prif adeilad, dyma oedd eich cyfle i ddangos eich sgiliau a'r consol diweddara'r byd gemau. The PlayStation 1. Sglodion, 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 ac yn sglodion, am pwdin, na, dim diolch, mwy o sglodion os gwelwch yn dda. Mae rai pethau yn y byd ma'n hawdd, mae rai'n heriol, a mae rai pethau yn amhosibl. A wedyn, mae cwrs raffall Llangrannog. Does dim byd yn eich bywyd yn bwysicach na cael y banc top. Methu cael y banc top yw methiant gweithach bywyd. Y person ar y banc gwaelod sydd yn darganfod negeseuon dirgel y Black Nun. The Black Nun. In a bun. O'r holl draddodiadau, does dim un mor ogoneddus a'r Midnight Feast. Dych chi bron yn marw o fod yn orlawn gyda sglodion, ond dych chi'n orfodi chi'n i bwyta pwysau'ch corff mewn losin. Shman! Ond mae'n rhy hwyr a mae'r athrawon barod yn yr ystafell ac maen nhw'n gweld y 6 pen yn diflannu i mewn i'r strachau cysgu fel gêm mawr o whack-a-mole. Mae pethau sy'n codi yn gorfod disgyn. Ond ar ôl Midnight Feast mae'r gwrthwyneb yn wir a jyst gobeithio bod plentyn tu allan i bag cysgu pan mae'r eich camgymeriad yw edrych allan o'r ffenestr. Mae'r niwl wedi ffurfio yn ystod y nos, a mae pob polyn yn y maes chwarae yn cuddio'r Black Nun. Oeddech chi'n gwybod fod pren ar y bryn, ac o'r pren dath gainc? Wel, roedd pawb yn gwybod pan o'n i yn Llangrannog oherwydd fersiwn marathon o'r gân nath ni ganu gyda pennill ar ôl improvised pennill ymhell i mewn i'r nos. Dwi'n hapus bod chi'n awyddus i ddefnyddio'r Gymraeg, boys. Ond na ddigon. Ar ôl y noson cyntaf i ffwrdd o gadre a'r adrenalin y diwrnod cyntaf wedi diflannu'n llwyr, dyma pan dych chi'n gweld dagle. Mae un noson yn ddigon i rai, ac ar ôl yr alwad adref, mae tor y calon yn ormod, a mae rhaid i ryw athro neu athrawes treulio'r dydd yn gyrru'r holl ffordd adref a'r holl ffordd nôl. Off i'r pwll wedyn i rai sydd ar ôl, ac os ych chi'n ffodus, does neb yn cael ei wenwynog yn y clori na does neb yn boddi. Mae ceffyl yn siŵr o sefyll ar eich traed, ac os na, chewch chi gyfle hwyrach i achosi damwain erchyll ar y quads. Gwisgwch helmet! Dyn ni wedi clywed straeon o'r Ryfel Byd Cyntaf am filwyr Prydain a'r Almaen yn rhoi'r gorau i ymladd ar ddydd Nadolig 1914 mwyn chwarae pêl-droed yn No Man's Land. Ac mae'n hawdd i ddychmygu sut basa hynny wedi edrych i unrhyw un yn chwarae pêl-droed gêm 1000 pob ochr yn Llangrannog. Uchafbwynt y cwbl ac un o draddodiadau enwoca Llangrannog yw'r disgo, a mae un gair i ddisgrifio hyn. Lletwyth, ydych chi'n cyrraedd nôl ar ôl eich trip cyntaf i ffwrdd o adre, wedi cael hwyl ac wedi eiddfedu, ac efallai wedi mynd i'r ysbyty. Dych chi bron a ffrwydro, mae'r cyffron ormod wrth i chi aros i ddatblygu'r lluniau ar eich camera tafladwy. Disposable camera. Ac mae'r pecyn yn dod, a dych chi'n agor y pecyn, cymryd y lluniau allan o'r pecyn, a dych chi'n edrych trwy'r lluniau, un wrth un wrth un. Ac yma nhw gyd, pob un, yn gwbl rubbish. Beth yw eich hoff atgof chi o wersyll Llangrannog? Dan idd rhyw gwannwch eich straeon yn y sylwadau isod, dwedwch wrthai, a ffarwel.